Namamarong ang duros nin pagkamot sa mga tindahan in Burak ngunya na aldaw. Maski mauran ang mga romantikong kalalakian dagsa sa mga tindahan in Burak, siring kay Richard. Naday nagin ulang ang maraw na panahon makabakal sa in Burak. Bako naman sa iya question ang mahal na preso kan Burak. Ang importante maipamatay niya sa iyang agom kung gurano ka special ang aldaw na ini. Happy Valentine's, Mami. I love you. Si John Ray Bukayman ang sorpresa sa iyang ilusyon. Symbolizes love. Espesyal ng God Valentine's Day sigun sa mga florist, kun kaya espesyal man ang kadaklan kan mga burak. Siyempre, ang reyna kan mga burak kunyan, ang mga rosas naman iba-iba ang kulor. Igwa man in carnation at singerbera na patok ng God panregalo sigun sa mga paratinda. Day man nakapekto sigun sa mga paratinda ang maraot na panahon kasubagong aga. Sa mga ordinary days, hindi Valentine's, medyo mura siya. Pero talaga pag Valentine's Day, kahit ang mga roses, mamamahal talaga. Kahit ang rose talaga, mahal talaga. Nagkakantidad 300 pesos mataas ang mga burak. Ang sarong dosay ng rosas, 500 pesos pataas ang presyo, depende sa arrangement kay ni. Sigun sa mga paratinda, mantang may parabakal bukasan sa indang mga tindahan. Ang iba, libre pa ang delivery. Jose Caritero, Patrol kan Pilipino. Pagdunar nin dugo, tig-organisar ka DepEd sa Camarines Sur sa balta daw nin mga puso. Bentahan nin burak ngunyan sa syudad ni Naga naman, maluya subuot huli sa maura na panahon. Nagpapatrol, Miles Melia. Espesyal ang aldaw na ini para sa 6 na taong nang mag-ilusyon na sinda Melody Asin Junmar. Apwera kaya sa aldaw ng mga puso o Valentine's Day ngunyan, iniman ang primerong sabay na pagdunar ng daning dugo. Dati, luwas-luwas lang. Tapos, tapos ngayon, nabalitaan kaya na may bloodletting igdiyo. So, encourage ko siya na, what if hindi naman na kita mag-spend. Tapos, later on, sa iba na lang. Kasi, para sa mo, okay man lang mag-donate ng dugo, diba? Saka siya... Pira sa nasinda, so nagpartisipar sa dugo ng pagkamuot, dugong DepEd bloodletting sa Camarines Sur ngunyan na aldaw. Gusto mo man ipamati na ang DepEd Camarines Sur, pakusa na nga sa pag-edukar kang mga aki ang kain ng gibuhon. Gusto man nindang ipasabot na yaon sa indang pagdamay, pag-anduyog sa kapagmalasakit sa itong mga kaymanwa na mga ngay po kaining dugo. Day mababa sa 60 bag ng dugo ang tiglaomang matitipon sa aktibidad kadaklan mga personahe asin para tutdo kan DepEd Camarines Sur. Mientras tanto kanya-kanyang pakulo ang mga establishmento de negosyo asin kakanan sa syudad ng Naga sa pagselebrar ng Valentine's. May mga nag-o-offer rin special dinner date sa kantidad 200 sundo 500 pesos sana. Kumpara man kan mga nakaaging taon, maluya subot ang bentahan ng mga burak sa syudad ni Naga para sa Valentine's niya na taon. Ang ibang paratinda, pigbasol ini sa mauran na panahon. Miles Melia, Patrol kan Pilipino. Sanganin sarong freight asin money remittance company sa Dark Camarines Norte hinold up amay kasubagong aga. Kinumpirmar kan lokal na pulisya kan Banwaan ang LBC Diet Branch sa Vincent Avenue Barangay 6 kan Banwaan ang pinuntirya nin armada asin Dainabis tong kalalakian alas 7 kasubagong aga. Nagpeso subot bilang customer ang 2 kagibo na mahulog ning kwarta hasta tutukan na sa naning kalibre 45 badil ang empleyado na si Jeffrey Petalio asin nagdeklarar ning hold up. Tigkakarkulong labi 60,000 pesos na kwarta ang nalalay kan mga suspetsado. Nako apakaining puruputan in packaging tape ang sarupang empleyado na tigbistong si Lisa Garcia dangan ikinulong sa CR. Tulos duminulag ang mga kagibo lunad sa sarong motorsiklo na pigmaneho ni nakaabang nindang pag-iriba. Padagos ang investigasyon kan otoridad sa pangyayari. Mientras tanto, 15 anyos na solterito naghugot depresyon saro sa mga rason kan suicide según sa sarong eksperto. Nagpapatrol Jose Carretero. Napapatos din kamunduan